Vise-Ministru Justisa hala'o audiénsia públiku ho Komisaun A Parlamentu Nasionál kona-ba alterasaun lei rekrutamentu de júri. Audiénsia entre Vise-Ministru Justisa José Edmundo Caetano ho Komisaun A ne'ebé trata asuntu kona-ba konstitusionais no justisa ne'e hala'o iha Parlamentu Nasionál kinta-feira semana ne'e. Ba jornalista sira, José Edmundo Caetano hateten, audiénsia públika ne'e liga ho lei númeru 7/2022 kona-ba Estatutu Ministériu Públiku ninian. Lei ne'e rasik aprova iha Parlamentu Nasionál iha loron 19 fulan Maiu tinan 2022, atu implementa iha loron 10 nia laran, maibé seidauk implementa tanba funsionamentu komisaun durante ne'e seidauk di'ak. Nune'e tenke halo primeira alterasaun ba lei númeru 7/2022 kona-ba Estatutu Ministériu Públiku iha artigu 305 atu aumenta ba proposta primeira alterasaun ho durasaun fulan 18. Relasiona ho konvite husi Komisaun A, haree ba asuntu konstitusionál sira, ohin iha audiénsia públika ne'e relasiona ho lei númeru 7/2022 kona-ba Estatutu do Ministério Público ninian. Katak iha artigu balu ne'ebé maka mensiona iha audiénsia ne'e, artigu 305, ne'ebé maka relasiona ho PHP, hatete dehan rekrutamentu komisaun, preparasaun komisaun ba rekrutamentu i selesaun ninian ba iha Ministériu Públiku. Depois de lei ne'e entrada em vigor iha 17 ou 19 maio de 2022, i iha entrada em vigor iha 90 dias nia laran tenke implementasaun komisaun ida-ne'e. Mas realidade, ita seidauk iha Ministériu Públiku i komisaun seidauk estabelese ona, maibé nia funsionamentu seidauk la'o di'ak, entaun ita hakarak halo alterasaun, primeira alterasaun ba lei refere, lei númeru 7/2022, kona-ba Estatutu Ministériu Públiku iha artigu 305 ninian, atu nune'e komisaun bele preparasaun, atu bele ba aumenta tan ba iha proposta de primeira alterasaun, aumenta ba iha 18 meses, para atu nune'e bele komisaun bele estabelese. Prezidente Komisaun A, Deputadu Joaquim dos Santos, afirma, antes ne'e Parlamentu Nasionál aprova ona lei ne'e, maibé tanba prazu ba lei refere liu ona, hodi prejudika fali servisu sein prazu legais. Ne'ebé lei ne'e uluk ita aprova tiha, mas depois, kláuzula tranzitória ne'e, prazu ba ita tau iha lei ne'e mate tiha ona. Tau iha Novembru mate. Entaun, sira labele servisu be sein prazus legais. Entaun, tenke emenda artigu ne'e para naruk tan sira tempu, tan sira bele prepara to'o konsege harii júri ba selesaun. Ne'e mak ohin ita Ministériu Públiku Jerál nia adjuntu, Vise-Ministru Justisa. Liuhusi audiénsia ho Komisaun A ne'e, emenda ba artigu ne'e hodi hanaruk tan sura servisu to'o sira harii júri ba selesaun. Daudaun ne'e servisu la'o hela, maibé presiza hanaruk tempu, tanba tuir regra, atu harii tribunál iha faze instánsia iha munisípiu, hahú tinan 2024 ba oin. Tanba ne'e presiza tebes kria kondisaun lei para harii komisaun sira, hodi prepara ba prosesu administrativu, hanesan mós estadu judisiais sira. Entretantu, komisaun sei prepara relatóriu atu haruka ba Parlamentu, hodi aprova, depois hein diskusaun espesialidade. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.